akuluakulu uthenga wachisoni umene watipeza ntonena kuti kudetsa anthu okwana 7 atisiya after ndekuti kudachitika ngozi yopsa kwambiri kumeneko. Andi pamene tiyankhula pano anthu ena ake ndoti ali ku chipatala chadedza kumene akulandira thandizo la chipatala kumeneko. Enabe kumaza adabwa kuti chachitika chenicheni ndi chani afotokozani nkhani bwinobwino. Ok makosana nkhani ndionena kuti anthu amene tikunazo ti atisiyawo komanso anthu ena oti avulalawo anakwera amene basi ya mtundu wa haisi yomwe ino registration number yake ndi MH10928 komano direction yomwe imene basi imene imachokera sikuzika bwinobwino kuti imachoka ka mtunda wa dedza ka imachoka ku mangochi ka imachoka mtunda wa nchewowo sikuzika bwinobwino direction yake imachokera kuti komano mini basi imene itafika mtunda wa bembeki inapeza zoti direction inaso kumachoka gamoto yomwe ndi truck imeneyo ma details a truck imeneyo makamaka kuti registration number yake ndi sikuzika bwinobwino komano eno ake ndi a library komano akunena zoti mataneji ake ndokwana 30 ichi truck ndithu chachikulu kwambiri ndeka yawina mafuna panga overtake yawina naponya direction makamaka kuti anaponya lane yake ndikulowa lane yanzake sizikuzika bwinobwino komano inali head on around pamene wawo bembekipo so ambiri tiwatsata bwino pa bembeki to ndi pansika penipeni ndeka yachitika after bembeki market yo ande kuti no before bembeki market kumachokera mtunda wadedza kuti no tikulowa mtunda wa planta pamalo amene ajawo pali makona so kwambiri plus iso ndoti mpotsetsereka kwambiri nde galimotozi zimathamanga kwambiri pamene pachapo nde ene mistake zimapeza zoti wina akalowa lane yanzake ka wina mafuna panga overtake chani zosatira zake nde kuti ndi head on tithaso kuona zithunzi zimene zikusewera pa skini pa topo makamaka chimene chikusewera pa skini pa topo achiona kuti no impact yake sinali yamasewera apopo nde kuti anthu onse amene ali kusogolo mwachizwikire nde kuti zamoyo palibe pamenepo tapanga survive nde kuti no ma chances ndochepa kwambiri nde kuti mwachizwikire so mpando wachiwiri wakewo anthuso athakazo ali affected kwambiri pamenepopo nkhanitu zosakhala bwino makamaka chigawo chakumanga kumeneko mazuka noni mauthenga ngati amene wakuti anthu ena ake abale athu ndithu atisiya mwanjira yoteyo ndebe mafunso kumakhalapo kuti vuto linali chani kwenikweni ndithu akuluakulu potenge ndi amene mayankhulira dedza polisi amene watu ndi a Beatrice Jefta iwo anangosimikiza zonena kuti kwachitika ngozi ndipo anthu 7 asimikizika zona kuti atisiya panopa komano anthu ena ochuluka ndi kuti ali ku chipatala chadedza komweno akulandira thandizo la chipatala kumeneko ndi apolisi ali pa ground kumenekoko kwafufuza kuti no atolere ma details a zimene zinachitika kuti ngozi imeneyo ichitike komanso ndi kuti no pamene atisiyawo kuti ndi ndani phatikizaso omwe avulalawo kuti mayina awo ndi ndani ndi akamaliza kutolera information yonseyo ndi kuti abwera no kuzafotokoza bwinobwino zomwe zinachitika kuti ngozi imeneyo ichitike zokhuza makosana ukuyenda pansi wapa kupita mtunda wina wake nkubwereraso ku nyumba bwinobwino mangoyamika chauta basi kuti no atiyendesa bwinobwino popanda zovuta zina zake of course magwera ngozi ngati zimenezi zimakhala zona kuti wina wake ndi kuti sanayende bwino pansi opo kapena wina wake amathamanga kwambiri zomweno zosatira zake zimakhala ngati zimene zapanga cost miyoyo ya anthu oti ndi osalakwa ngati mene zakhalira pamenepa atu makosana tikayenda bwinobwino pansewu tikutsatiraso malamulo apansewu monga mene malamulo amayankhulira nthawi zambiri ma chances kuti ngozi ngati zimene zitha kuchitika amakhala ochepa kwambiri fonse nthawi zina ngozi zina zimachitika beyond mwina control yathu pano nthawi zambiri kakati tupangati hiye makamakaso ponenga ndi abukaja ka guiding manual amene timakonda kugwisa ntchito ku chigawo cha ku Africa makamaka kumwera kwa Africa kaja kamene amati K53 kabuka kamene kaja kamathandizira kwambiri mene anthu otengathe kuyendera pansewu komanso kusatira malamulo bwinobwino kaya mwina usananyamuke pansewu kamwina usananyamuke kuchita cheke mataya bwinobwino kuti ali bwinobwino kuona breki kuti no ali bwinobwino china chonse ndithu kuzungulira bwinobwino kuchita cheke kuti gamoto imeneyo ili bwinobwino kunyamuka kuyamba kuyenda pansewu nkumatsataso bwinobwino malamulo apansewu mwezi kwangwane mmisewu sote kazonde tikusatira bwinobwino zimenezozo zimathandizira kuti ngozi ngati zimene zitha kupeweka fatu apapa kunena zona anthu 7 onse kuwira nthawi imodzi zinthu zobwereka kwambiri ifake nthawi zambiri timayankhula kunena zona kuti kwa amene tikuyendesa galimoto pansewu tizidziwa zona kuti mistake ina iliyonse imene tingathe kuchita ndi kuthekera kupanga cost miyoyo ya anthu ena ake kuti ndi osalakwa kani ma pedestrian kaya ma passengers komanso ife eni titha kupezeka zona kuti luza moyo chifukwa chakuyenda mosasamala kapena mosasata malamulo makamaka speed anthu ena ake amathamanga kwambiri ndi pa scenario imene isizotika ndo basi ngati machoka mtunda wa mangochi ajatu kwa amene tinakwera basi zimene zimachoka mangochi zimalawirira kwambiri kuti no zipite kulilongwe ndi kuti zikatembenukenso zibwera ku mangochi so speed yake imene magayizi amene amayendera amathamanga kwambiri andinso nthawi zina ndi responsibility ya ma passengers amene tatengedwa mgalimotomo kuti no ngati tikuona zona kuti munthu amene sakuyenda bwino ndikwabwino kumulangiza chifukwa moyo umakhala zona kuti ndi waife panepopo china chake chikachitika timakhala ma victims so moyo ukapita umakhala zona
kupita ndi chisulo ngati chimene chimakhaza kuti chili ndi insurance chani, so if anything happens insurance ndiye kuti amatha kupanga cover zinthu ngati zimenezonso bwinobwino. Komano kwa ife tikapita timakhaza ona kuti tapita, so ndi udindo ndithu wathu amene tatengedwa ngati mapassengers kuti ngati taona oyendesa galimoto kuti sakuyenda bwino makamaka ku mbali ya speed, nthawi zina mwina sakupanga ndiye malamulo zimafuna ndithu kumuyankhula oyendesa galimotoyo ine diplomat way moonikiranso bwinobwino polingalira safety yanu ndimene ndithu zimafunikira ngati mapassengers. Ife oyendesa galimoto timayenera ndithu kuti tizitsata malamulo bwinobwino monga mmene tinaphunzirira. Sizifunikira kutenga chizolowezi kuti ayi ineyo napanga master pansewu chani athamanga amene ngathe kuthamangira nimapanga control galimoto bwinobwino afika ndithu nthawi china chake kuchitika choti sitingathenso panga control, so isadi and head-on ngati iyi yomwe yachitika panepapa ndi chisimikizo choti wina wake panepo sanayende bwino andinso anali mu speed yayikulu kwambiri, so isawa humble appeal pamene timayendesa galimoto pansewu kuti tiye ndithu tipange adihiye ku malamulo, tisamale miyoyo yathu komanso tisamale miyoyo ya anthu amene tawatenga mu galimoto zimenezozo makamaka kwa amene timayendesa galimoto zimene zimanyamula anthu ngati ma minibus ngati mmene panepa zakhalira tiye ndithu titsatire malamulo machazi tikuziwa zonati makhala kuthamangisa kuti tipange target imene mabwana athu amafuna komanso kutsatira malamulo nkwabwino anthu ali ndi ma responsibility. So zinthu ngati zimene zikachitika anthu akapita motewa apa pamakhaza kuti ndi ma responsibility zambiri amene apita pamene mumuona kuti munali abambo amayi mwinaso ana kumene mano kwa makolo ngati amenewo akapita zimakhaza zona kuti zayika umphawi pa anthu osala kapena anthu amene amadalira iwowo. Tipese kwambiri kwa manja ameneno abale awo atisiya chifukwa cha ngozi imeneyi posindikira kuti zikafika ngati pamenepa ndizovuta anthu kuti tivomereze makamaka chifukwa cha ululu umene timamva nthawi ngati zimenezi zikafika andina kupepesa kwathu sitingathe kufikira makamaka chifukwa cha ululu umene tikumvawo tinano ndithu limodzi mukulira kumenekoku tipemphererenso mizimu ya abale amene atisiya chifukwa cha ngozi imeneyi ambuye ayilandire komanso iwuse mumtendere wosatha tikitsanso m'manja mwa Mulungu abale onse amene akhuzidwa ndi ngozi imeneyi tikapempherera ndithu kuti dzanja la machiritso liwafikire anthu amene wawa pamene akulandira thandizo la chipatala komanso mphamvu ya Mulungu ithandizire kuti anthu amene wawa achire mwansanga akhale akupitirira kumagwira ntchito zawo zimene zimakhala zikuwathandizira pa miyoyo. Pepani ndithu pepani apa sizinayende nayo zimakosana katsatira bwinobwino makamaka mu sabata imene itha kunazo nale pangodusa masiku atatu omwenso panachitikanso ngozi yopsa makamaka mboma la Chiradzulo pamene tanka inanyamula mafuta omwe ino ake akuti nonde amount meyo tanka ameneyo inachitanso ngozi pamalo amene amaziwika zona kuti chamdimbo around ndithu pa Chiradzulo boma yapezeka zona kuti tanka imeneyo after kusetsereka mabiri kumene kwako basi driver kanaluza control chani ndi ukapeza zoti ya crash ndi kugwa mawiro wake inapeza zoti ya paso driver amene apanga stuck mu tanka imeneyoyo after kumupanga rescue apeza zoti watisiyaso ku chipatala cha boma la Chiradzulo andino driver amene dzina lake amaziwika kuti Lechson Kawirama tanka yakeyo inapeza zoti soya yakamoto pamenepo zosakhala bwino. So far kwachitika ngozi zochuluka kwambiri zomwe zatenga miyoyo yachibale mu chaka chimene cha 2026 kuti since January zafika pano pande kuti anthu ambiri atisiya kani zake ngozi za pansewu. So tipempho ndithu kuti tiyeni titsamale pansewu umene tikuyenda pansewu zikatero zithandizira kuteteza miyoyo yathu komanso miyoyo ya okondedwa ndi mapassengers amene tawatenga amene tikuyenda pansewu kani ndi zimene zizosakhala bwino sizoti muli maganizo pa nkhani imeneyi amakapa pamene tifotokoza zona kuti kudetsa pa Bembeki minibus yomwe no registration number yake ndi MH10 928 yachita ngozi kumeneko inaumbana ndi truck yomwe no matanzi ake akuti ndi 30 eno ake ndi alive ndiwosati ngozi imeneyo ndati anthu okwana 7 atisiya ngati maganizo amene tili nawo titha kufotokoza comment section uko koma ndimapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.